Kardom, pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju pon-ik tha. Ajir dingklui pen J I Kathar achor amen kachetok along akur kachetok kechokche pu alamthe aputhak Karbi Anglong atok anu kiprungdun aputhak rong arak along pini Karbi Recho pen ingsai ponsi pejut pon tanglo. Karbi Recho pen nat nat aphan kehang atengsi apor ateng pen vang pen mei pedolo. Nat nat alam lin pemesi Karbi Recho kangsai pejut pon. Mei along ongdung arat atum chetongdun. Apor pen apor huri sai do puvoiphit sitame aphi ingsamjin pensi Karbi Recho pen mei pejut ponlo. Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala, komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu yo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu yo. Amat ke, amat Recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Amatsi complain abang pu amen thani ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta Parno Ingtungte. Ingho Terbang apotlo, dei. Lasi amen ta Parno Ingtungte, labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi Parno ta Parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo, alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, Recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu Ingtungte, ne Ingho Terbangji mene pu ne, amen ta pu Ingtungte. Social media along kejumplok je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aputhak do lasi. Pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keike lo, seta netum labang ke pu Ingtungtedetlo he, labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchun abang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangthui aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan achor tugra di tila sebang. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, matong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke. Elo, lapen ison abang, habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosorlo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar atum aphan arkanjet si, Recho along kevang. Lake hala habe amat ta lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala ka kosor abang kechokche, Recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkanjet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta Recho pusi kechekrong. Neli ke Recho lo bon pu. Amat pulo. Ha kejut abang ke, amat nangli men pulo pu, amat la-ansi kachethan. Labang ke Wilson Tisso pu la-ansi. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ora nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali hang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak rong Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapechunji aphan tong kamatha pu tong nangli. Lake jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain titilo ke ante. Alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi laso alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetokdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor ave lang Recho alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo atarik mate a-date apitha pusi alangli hukum kedo pen nangdolo, chiningri along pilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum Recho kengrilo. Lasi alangtum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, wala masi itum dak piso abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan dak pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo kitur ani kitur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke ephrang abang abangke tokpon longlelo pusi pini pen itum arnam pharo pen ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini lason alam si alangliphan ta itum pere ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pulang kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dai pusi itum alangphan hang ponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong kitu ani kitu adang ani itum ke lasi non kira phrang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta than ponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponlo pusi itum pini amei pen itum than ponlo. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, itum ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hang ponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako media, itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo, nang prang nangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asarlo, rong asarlo, kosorlo, hurilo, dak chethan chimumlo, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputta abangke dak rong rang vangri pusi mungkin itum dak arnam pharo pen ba recho pen pen pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Kosi dong habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar do, asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vangri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar rong pusi itum pu. Pini alangli lason isi alam ke je si. Le rok lo lake itum bisar kok pu. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum dak Supreme Court along rok lo lake bisar kok pu labang. Kedamtang Jangmi puni phai 29 ajo porphai 8 apor malom Borpathar Police Station keparlo, lakhai 24 Deopani MAC constituency angkang Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat kopi koson pen lone menmen me chopidet. Lasonsi kulat ahemphu atum pen nangkethandun ateng ke, kulat chinghapdet pen hem an chotunbom un ahut menmen me kecho chethekdun longsi bangso ame kapamepdunji aphan bor-i. Bonta kulat along kedo-an ahormu anta me pajokdun un-edetlo pusi kulat ahemphu atum pen nangpachinidun. Alanglitum pen kethanpon ateng ke kadokave pangrumpet pen lakh 1 anbak ahormu nahokdunlo pusi pherangke atum athengno karju ahut nangchethandun. Lasi kesung kephovek ahemtun atum pen kachiningripon alamthe local MAC Shravan Kumar Telenga, anparta VDC Chairperson Alistair Rongpi, lapen kethe keding atum aphan chiningripon. Bokajan pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.